Mae'r daith gerdded wych hon yn cychwyn yng nghalon gwledi Cymru, Castell Newydd Emlyn. Mae'n le prysur iawn ac yn boblogedd gyda phobl o'r ardal a thu hwnt, a fel nifer o bentrefi a threfi Cymreig, mae yna adfeilion castell Normanaidd yma ar lannau'r Afon Teifi. Adeiladwyd y castell gan Meredith a Pris yn y drydedd ganrif ar ddeg, a hwn yw un o'r unig castell yng Nghymru sydd wedi cael ei adeiladu yn y garreg lleol. Na'r fel arfer, mae yna lwybrau byrach ar gael wrth gwrs yn berffeth os nad oes digon o amser gyda chi o gwmpas y dre er enghraifft ac yr hyd yr afon. Ond i fi heddiw yn mynd i gerdded ar hyd yr afon Teifi draw tuag at Cennarth a wedi nôl yr ochr arall i'r afon i gyrraedd nôl yma yng Nghastell Newydd Emlyn. Chi bant â ni. Felly wrth i fi gerdded mas o dir y castell, i fi'n sylwi yn syth ar bwysigrwydd yr ardal a'r dref yma yn arbennig, nid yn unig yn ystod cyfnod yr rhyfel cartref, ond yn ystod bedwaredd ganrif ar bymtheg. A mae'r llwybr yn mynd heibio nifer o adeiladau sy'n adlewyrchu pwysigrwydd Castell Newydd Emlyn yn yr oes Victoria. Mae'r dref yn syrthio ar ffiniau Ceredigion a Sir Gyrfyrddin, a chyn hir i fi'n cerdded yng Ngheredigion, ochr yn ochr ar afon, ac yn mynd tuag at maes tref Atpar. Fel nifer o'r llwybrau cerdded yma yn Sir Gar, mae'r un yma rhwng Castell Newydd Emlyn a Chennarth yn newid cymeriad yn gyson trwy ceie ar hyd lonydd, cil a ffyrdd gwledi coediog a gyda golygfeydd arbennig o cwm ac afon Teifi sydd wedi ei dynodi yn safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig. Mae hefyd yn ardal amethyddol bwysig tu hwnt o Gymru, a thrwy ei hyd, mae'r llwybr cerdded yn cynnal amrywiaeth enfawr o blanhigion ac anifeiliaid yn rhai gwyllt ac anwes. I fi wedi cyrraedd Cennarth yn enwog am y rheadre, wrth gwrs, a sydd wedi rhoi'r pentre bach hyfryd yma ar y map. Mae'r pentre yn sefyll ar lannau'r Afon Teifi, wrth gwrs, ac yn ymylu Sir Geredigion a Sir Benfro ac yn boblogaidd tu hwnt gyda thwristiaid a phobl lleol. Mae Cennarth hefyd yn gartref i ganolfan cwrwclau cenedlaethol ac wrth gwrs yn enwog dros ben am y rheadre a'r eog yn neidio ac ar y hif cryfa mae'r olygfa yn fendigedig. Cynlluniwyd Pont Cennarth gan William Edwards a'i fab David. Y bont yma yw'r nodwedd amlyca yn y pentre yn dyddio nôl i 1787. A sylwch ar y tylliau siap cilch yma sy'n lleihau'r pwysau ar y bont ond heb golli chryfder. Ac wrth i fi gerdded dros y bont sy'n rhychwantu'r Afon Teifi, i fi'n cerdded yn ôl mewn i Sir Gar ac yn parhau'r cerdded. Heibio eglwys Sanllawddog ac adeiladwyd yn 1872, ac yn wrth fy modd gyda'r tawelwch a'r llonyddwch ar hyd llwybrau cil a traciau cyffylau, trwy coedwigoedd hudolus a cheiau yn llawn blodau a phlanhigion gwyllt. Mae'r cerdded yma yn waith blinedig, ond mae'r llwybr yma o Gastell Newydd Emlyn a Chennarth yn un o'r gorau yn y sir. Natur, hanes, pethau o ddiddordeb, safleoedd picnic, rheadrau ac amrywiaeth a'r cyfan o fewn cyffiniau gwledig hyd yn oed rhamantus Sir Gar. Wrth i fi gerdded nôl mewn i Gastell Newydd Emlyn, peidiwch ag anghofio fod yna lwyth o wybodaeth am y llwybrau cerdded a'r ardal gyfan a'r safle we darganfod Sir Gar. A dyna ni, llwybr gerdded arall wych yn Sir Gaerfyrddin yn llawn diddordeb ac amrywiaeth ac yn berffaith os ych chi'n hoffi hanes neu natur. Mae Castell Newydd Emlyn yn le poblogaidd gyda'i adeiladau lliwgar a'r siopau unigryw ac yn llawn cymeriad ac yn le perffaith i ymlacio ar ôl diwrnod da o gerdded. Ac os oes chwant bwyd neu diodd yn chi fel fi, wel mwyn hewch un o nifer y dyfarndau a gwestai sydd yng Nghastell Newydd Emlyn. Diolch i da chi.